でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら心は進化するよ、もっともっと。 Halo sahabat Incesray, hari ini saya mau berbagi tutorial cara membuat handle kulkas dan juga untuk handle magicom seperti ini. Nah, sekarang simak tutorialnya. Ini saya sudah memotong kain, yaitu ukurannya 15 x 15 beserta dengan busa anginnya, ukurannya juga sama ya. Ini kotak, bisa juga pakai persegi panjang ya, terserah sesuai selera. Dan ini untuk rafel-rafelnya saya sudah potong secukupnya aja. Bagian bawah kita jahit kelem dan atas kita jahit kerut. Sekarang kita akan mulai jahit. Pertama kita sambung antara bahan kain katun dengan busa anginnya. Kita jahit jadi satu untuk sisi-sisinya, kemudian tengah, nah setelah itu kita pasang rafel-rafelnya. Nah setelah itu kita akan obras. Untuk sekelilingnya ini kita obras. Dan ini selesai saya obras jadinya seperti ini, lebih rapi. Setelah itu kita tindas ke dalam. Nah kita tindas di bagian ini. Dan untuk sampingnya kita kasih perekat ya. Saya akan potong untuk perekat putihnya. Oke, dan kita akan melanjutkan untuk menjahitnya. Kita tindas dulu untuk bagian sisi-sisi rafel. Kemudian untuk bagian satunya kita akan jahit kelem setengah sentimeter aja cukup untuk bagian perekatnya. Ini saya sekalian menjahit sekalian perekat ya. Nah seperti ini caranya. Untuk bagian satunya cukup kita kelem setengah sentimeter dulu ya. Baru untuk perekatnya kita jahit di bagian atas. Jadi arahnya sedikit berlawanan. Nah, sudah jadi. Sekarang kita pasang. Nah ini hasil jadinya untuk kulkas. Nah cantik kan? Silahkan dicoba di rumah. Dan satunya lagi kita bisa gunakan untuk handle magicom. Oke, terima kasih untuk yang sudah menonton. Jangan lupa di like, subscribe, dan kasih komentar yang baik. でもそんなんじゃダメ